na pag napatay kita, split na tayo. Midroll. Kumain si Max. Kumain. Hindi, bibigyan ako stash car ng tatay mo. Si Max, nakalima na. Aray ko! Down 3. Salvageable a little. I think you're right. 9-3 you're looking for. Yeah, Pag namatay ko, split ko. putang ina mo. Saan gang? Down 1. Bago dalawang babae, pre, di ko sila kaya patayin. Down 2. Sobrang laki niya. Tatay, gag. Patay ka sa akin, madam. Patay ka rin sa akin, boss. Okay ka ba diba? Patay ka rin sa akin, boss. Down 1. Down 2. Down 3. Gag, what's up? Down 3, boy. Super. Down 4, gago ba? Okay. Isa, boy. Patay ako. Okay ba sa... Dalawa. Ba to? Oh, basta. Isa, down isa. Down isa. Down dalawa. Down dalawa. Wala pa, Down dalawa. pending. Ang likod ko. Patay dalawa, putang ina. Patay. Ubus ka sa... Patay dalawa. Gago. Kunot. Patay, boy. Patay, boy. Down 3, boy. Down 4, boy. Ay, nagkataw. Saan nyo? Down 4. Ubus. Ay, putang ina mo. Kinain ako ng lupa, boy. Down, boy. Down isa, boy. Down dalawa, ha. One. Nice one, cut. Down isa. Lalandan. Patay. Tulungan ko na. Patay driver. Tatlo.